Илемлӗ те хӑтлӑ ҫуртра пурӑнма та кӑмӑллӑ. Чӑваш Енре нумай хваттерлӗ ҫуртсене ҫӗнӗ сӑн кӗртеҫҫӗ. Республикӑра Министрсен Кабинечӗ нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи тӗп юсав программине халиччен 2043-мӗш ҫулччен палӑртнӑ пулсан, халӗ 2055-мӗш ҫулччен тӑснӑ. Куҫ илемлӗхе юратать. Чӑваш Енре пурӑнакансене кӑсӑклантаракан ыйтусенчен пӗри вӑл – ҫуртсене тӗп юсав тӑвасси. Кун пирки вӗсем интернет уҫлӑхӗнче те сахал мар ҫыраҫҫӗ. Республикӑра 2014-мӗш ҫултан пуҫласа нумай хваттерлӗ ҫуртсене юсаҫҫӗ. Чӑваш Енри Министрсен Кабинечӗ маларах 2043-мӗш ҫулччен палӑртнӑ республикӑри программӑна тӑсасси пирки ҫирӗплетнӗ. Халӗ вӑл 2055-мӗш ҫулччен пырӗ. Чӑваш Республикин строительство министрӗ Павел Данилов пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакӑ юсамалли ҫуртсен шутне тата 17 ҫурта кӗртнипе ҫыхӑннӑ. Вӗсен йышӗнче хальтерех туса лартнӑ нумай хваттерлӗ ҫуртсем те. Унсӑр пуҫне программӑран сакӑр ҫурта кӑларнӑ. Мӗншӗн тесен вӗсем Раҫҫей Федерацийӗн Ҫур-йӗр кодексӗпе авариллӗ тата хӑрушлӑх кӳрекеннисен йышӗнче шутланаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова.